Fahalalana balasantsika jiaby zay mpagnaraka tsy tapaka ny fandaharana sasy di bien dit ao amin'ny groupe iny vaovao ndraiky amin'ny page sasy di bien dit araka fanampagnantegnantsika tamin'ny farany teo dia mpanakanto avy aty amin'ny faritry Nosy ty ny vahintsika tsy zegny fa i Thierry Libertos zay fantatsika tsara ny lazany sy mahizy azy amin'ny resaka famorognan-kira sy ny resaka hira ary ny feo koa ny lehilahy vahintsika amin'ny andrany any ty izy navety ndraiky ny vahintsika isaorantsika isahady amin'izay zavatra zay hamaly fagnotaniana zay napetraka atsika tao agnatiny page zay ka ataontsika mafanafana hely izy niany amin'ny question zay apetraka atsika faly miarahaba ny Thierry Libertos ndraiky ny vahiny ato amin'ny fandaharana Manjari malandanianao fotoagna que c'est normal olo ko volagna no foagna faraki nazonao mbotselikiza ya ravoravo koa matona ro falifaly zegny de antena koa ravoravo ny kahigna zegny natao ny kaiky misy raha kahigna de ravoravo magnano mbala tsara anaro amin'ny tsy dia haiko magnampody zegny sasy di bien dit voilà ya tsy ampody koa ka fa regny zegny aveo ino araiky farena pa groupe iny vaovao ya groupe iny vaovao magnano mbala tsara atsika jiaby zegny afaka mizaha sady mitandregny raha koragninay ajouté ny question napetraka ny public sy zay olo mpankafionao koa azovy marigny magnanao ty zany hoe ny agnarana ny mombanao zany hoe biographie hely makasikasika anao ty tian'ny public ho fantatra ya izy mo nanontany to azovy marigny manao ty ny valiagna voalohany zay hoe olombelogna olo izy boko lehilahy ny faharoa koragna to hoe azovy agnarana zegny izy koa amin'ny karapanondro izy hoe Tongazara Thierry fa lera nagnano inscription tamin'ny omda zegny hoe nifidy ino zegny le nom de guerre andesigny amin'ny la musique bon niasa tamin'ny radio moa za taloha efa Libertos zegny kahiandro tamin'ny fotoagna zegny donc tsy dia nagnambiko sofigny loatra hoe donc tanàgna fo zegny Thierry Libertos zegny naviany hoe Thierry Libertos parcours amin'ny makasiky ny artiste zay fandrama zany hoe efa niaraka nihira tamin'olo venao taloha na chanteran'olo na ino taloha fa sanao avy hatrany fa loso artiste anao manokagna avy hatrany tsara fipetraka fampianana za zegny tsy sary ny hirahira feky tsisy la famille mpihira tsisy havagna tsy zanaka musicien tsy tarimin'olo mpagnala musique fa le raha zegny tsy haiko fomba naniriany izy tagnatin'ny fo de njary nagnano fa tsara nisy groupe nisy magna taloha iny zay tegna nasariky anao hoe hihira za fa anao tsy nagnano safa nandeha saripantena andeha hagnano mpivarotra fa hira ny safidinao le hira zegny safidy za fa tsy za zegny safidy hira zegny tsara mazava satria tsy tagnatin'ny babakin-doanaka fekatra zay hoe keritretra hoe andeha hihira zegny satria tamin'ny zay mbola ileliny taizagna tamin'ny religion musulman zegny fady indrindra zegny le hira araka ny fampianaragna anazy tamin'ny fotoagna zegny de togno magnova raha nandeha tafara asanahy taloha zany hoe magnano studio madinidiniky mpagnamboatra instrumental mpagnamboatra la musique de tsy nahagaga zegny izy koa anao naregny hoe fa rasazy niteraka satria nipetraka ny ilo seky zegny andifian-drano de zegny zegny hoe araka tamin'izany nagnamboatra le hira zegny teo nasarika za la mba hagnano essaydy zegny nasarika anao tamin'ny resagna fanaovana hira hitan'olo zegny hiranao tsaisaky masiasiaka hanao mivolagna raha ohatra zao te exemple tegna nahaizan'olo maro anao olo fahita tsy nanjany mbo andanianao fotoagna jalabe mandram-pasy tary ino mahatonga anao hoe direct be amin'le resaka hira zegny izy koa baka raha mbola hoanigny zegny avako tsy atahoragna ho lany zegny le raha ino masakagna hoe le raha volagniny direct amizegny izy avy amin'olo andefasanao le message satria izy zegny tsy raha masiaka fa mivolagna baka ndraikindraiky baka olo volagninao moramora izy tsy mety raisiny zegny le raha fa lera izy fa tahirinao hainy tsara fa donc tsy metimety amin'olo donc raha nataoko nazy zegny zegny ndraikindraiky eritrery izy io baka hoe tsy haiko fonao manisy fa raha zegny anao manoatra raha zegny karaha misy raha manosika raha manosika donc zegny atao fa izy io tsy masiaka volagna marigny ndraikindraiky tsy tian'olo ba karaha zegny ke aminao mihiranao zegny anao tompy manoatra izy ndraiky anao tompy fo mba magname olo hira hafa koa anao misy olo zay menao hira karakara izy karakara misy ny mangatika io fa misy aroeretelo zany fa sarotry nanonona agnaran'olo ade maro misy mangatika namezana nagnano izy
Mba magniry tia rasa amin'ny artiste hafa ve anao mba resaka hoe na fampiaram-peo na ino ary manakolo koa fahitanao olo mampiara-peo amin'olo zegny zavatra normal ve zay sa karakory zegny tsy maraha ty satria natoa obolagna gasy ny volagna hoe ny fiarahagna raha tsara zegny tsy ratsy zegny tsy ratsy zegny fa donc olo samby amin'ny filinginazy baka asa ndraikindraiky olo mpidiaka toaka tsy tia dia raiky amin'ny mila limonady na raha magnano zay fa tsisy problème amizegny tsisy nino koa misy hoe namagna hoe tia raha hira tsy mampagnazy mankory zegny ny fahitanao artiste amin'ny andregnatsika zio ty satria manko za mampiatra fagnotaniana zegny tatahotsy hagnano gala ndraindray olo telo miaraka magnano gala fa izy taloha zio ohatra tamin'ny taloha magnano gala ohatra ny midonia ohatra izy raiky fa magnano gala nazy manomboka fotoagnanao raiky zegny vita fa zio ty ndraindray misy artiste telo miaraka magnano raha satria ndraiky fizahavan'ny public zegny rehefa nomboka tsisy lanjany ve hira sa nomboka maivana koa ve ny hira sa fa tsy dia olo loatra sa fa satria olo raiky lasa tsy mafehy sainy araiky fa tsy olo telo roe miaraka fandindreo manakory fahitanao raha zegny zegny aloha tsy magagy satria togno baka magnova raha anao ndray fomba fisikilagna tamin'ny taloha fo efa tsy mitovy fisikilagna amintsika zao ty dia tsy atao zavatra mahagaga loatra zegny le raha matetiky izy koa raha raiky zegny ndraikindraiky tsy ampy ndray olo hitanao olo manambady ane izy na fa manambady amanjanaka izy matoa raha nalainy vady nataony mariage tiany mba maro koa ny vamba koa agny hoe magnarognaro raha donc tsy haiko hoe tsy ampy le raha tsy haiko sarotra zegny nde andia maly zegny ndraikindraiky koa za ao amin'ny organisateur koa boka asa dinindreo zegny le artiste araiky tsy mitovitovy zegny le vola azondreo par rapport izy artiste roe dia aloha zegny akambagna le raha amizegny fatapatatra satria baka sasany mieritreritra ty sasany oa nehe latsa-danja ty hirany ty hirany amizao fotoagna zao hira amizao fotoagna zao ty zay tamin'ny taloha za raiky fa magnano balo izy kandrakiaka tsavabaly fa zao ty ndraindray hoe miaraka gongongongo magnano raha hitanao fa mahembany mivelaza la mozika sa nagnino satria zao tatatoato magnano raha zo manolo araiky tsy mifandaminana rano raiky mety fanjavaroe vita tatato olo miditra studio marandraigny ary io fa iza izy fa mienjy clip amin'ny semaine ambony ry ino aby laviana raha karaha zegny tsy voavaliko zaza raiky edy fa aminao fo misy antony fo boka raha fa izy fo zegny tsy haitsika hoe ino zegny mahatonga le raha fa zegny volaniko ndraikindraiky asa hoe tany somagna baka azonao ndraikindraiky olo amin'ny tany igny zegny mila raha miaroaro azonao karakaraha zegny donc hoeritreritrinakahy fa afatra karaha ataony hoe Antananarivo zao anao andeha hagnano artiste araiky fa ry ndraindray matrenim-bola edy satria zegny efa zegny nahazatra olo ary fa misy ndraiky zegny olo amin'ny liondreo zegny le raha ataondreo tiandreo na olo araiky fo misoma ry tsy magnahy feno fo izy fa no mahatonga zao atao maromaro zay volaniko io resaka nandalo business baka la muzika io zegny fa tsy karazagna hoe fitaizagna hanitra agnatiny fa tsy dia zay loatra hoe hita fa efa nandalo business le raha ino zegny moyen atao azahoagna vola bebe izy ko magnano fampisehoagna amin'ny organisateur agny zegny le mahatonga le raha manoloagna zegny zao ty baka hita olo jiaby ny hira aby nazovy je chante za misy moyen donc za hira manakory fahitanao zegny lasa ino midika hinoanao raha zegny tsy ty zegny natao olo jiaby zay afaka hira ty sa samatra misy critère tokony ilaigny ino raha fahivianao raha zegny amin'ny fotoagna zao ty donc azo lazaigny hoe andron'ny fahalalahagna zegny matoa zegny fanjakagna mbola tsy andikina agnaboaka lalagna na rominao da hoe olo tsy tokony hirere fatany fa tokony mandalo sivagna dikan'zegny mbola azo atao zegny le raha amin'ny fotoagna zao ty fa arakaraka an'ilay olo mandray le fandraisan'olo raha zegny sy fôtony samby olo boka amin'ny raha tiany olo zegny tsy afaka tirenao hoe fa anao tsy mila tia io sarotro zegny arakaraka olo fo zegny le raha fa zao zegny mba latseliky misy lalagna manery hoe fa tsy mahazo mihirahira olo koa tsy ahitagna zao agnatin'ny texte anazy mitovy nao koa amin'ny vidiny vary angavy tsy hain'ny fanjakagna ma vary tsy zakan'ny vahoaka anazy atsika zao mahefa karaman'olo ataontsika hoe 750 000 francs olo miasa agnaty zegny izy magnefa tragno magnefa jiro magnefa rano bazarinazy vidinim-bary ndraiky ataontsika hoe 300
zegny baka tsy zaka raha zegny Yeah. nagnima tsy midiny zegny fanjakana hoe mandeha vola amin'olo mivaky io fa raha alafinareo tsy zakany vahoaka atsika fa ahegna Yeah. olo zegny tsy afaka tsy azonao tiregna izy amin'ny raha ataony donc mitovitovy zegny koa hitako ela muzika raha zegny fe tsy handeha mifampitehany muzika feky raha ito foty zay zegny isika tokantrano misy artiste bako farany ty satria tsika trano raiky misy artiste trano raiky misy artiste farany zay samy hitan'regny muzika namba koa zegny ny raha hoisy amin'ny fieritreretako azy aminao zegny hoe aminao manokana zegny acceptenao ve raha zay sa hoanao bon sa magnano ny azy zay sanatantany antrehany ya zegny za tsy fanjakana bako ya satria fa nisy nivondrony hoe fikambanana raiky na tsangana misivagna na mikarakara mikasy artiste bon izy koa fa haindreo raha zegny mety tsy normal mbo havy foro karaha fa haindreo fa pirate magnapodiky artiste raiky matao reo magnenjiky izy igny zegny dikan'izay haindreo raha igny tsy de tsara fa jusqu'à zao zegny mbola magnano zegny donc mety mboavy samby olo mitandregny hira anazy miasa aveo midary aminao manao ny asany ve izy ny omdabaka araka ny asandreo zegny piaro zony mpamorogno zegny fonindreo fa tsy endriky magnenjiky le olo mihirahira fahatany anjarandreo zegny za tsy mahay asandreo le politiquendreo zegny tsy haiko fa regnindreo baka korangatsika zegny mety le mieritreritra ny raha tokony ataondreo amizegny fa mataonareo mahatsikaritry raha zegny donc afaka mandefa taratasy amindreo koa nareo hoe tokony hoe asiavagna sivagna va ny hira sa tokony andalo agny ny texte alohan'ny boahany ohatra aminao ary inona atao hoe artiste zay baka teny vazaha baka sarosary mpanakanto ary fahaizako artiste hoe mpanakanto zegny kanto mpagnano raha tsara zegny zegny misy baka artiste maro ba misy artiste peintre misy artiste mpagnano asan-tagnana mpagnamboatra tsiladaka azonao dessinateur tsy zegny le mpihira azay zegny volagna hoe le mpihira aminao zegny olo raiky hoe afaka raha zegny fa tegna mpanakanto mpihira olo raiky ty tamirigna ty zegny satria raiky misy hira telo re misy hira roe misy hira ino efa lazaigny artiste ve le olo regny aminao io koa tsy raha siavagna sivagna avankana hoe tsy voafaritra tsara beky hoe i mpanakanto maro ma le olo ty sa karakô est ce que ny raha ataony makanto sa tsy kanto aminaka manokana ta za zegny tsy mivolagna namagna tsy mivolagna io fa za zegny za mitandregny hira zegny le raha koragninao zegny ro tandrignesako aminazy zegny fonaka za tsy hoe mahay tambory mahira filany zegny manakory izy koa raha koragninao zegny naresy lahatra za zegny efa tiako zegny le hira fa za amizay tsy mahay fe est ce que artiste maro mahisa tsy artiste zegny zay tsy haiko zegny tsara raha mazava zegny makasika zegny misasika zony mpamorogno zegny hany tiako koragniny helo igny misy malaza be agny fa digidimy tao andihanany copicolé etsika jiaby zegny manakory fahitanao izy igny ahoana fieritreretanao azy fizahavanao izy copicolé ity artiste raiky Libertos zaka tahaka Libertos efa ianao satria nisy nitomany manko io ny artiste sasany hoe zay tsy mahazo anjara amin'io nefa avy tamineny natao sola raiky ty hoe zao avy amy hirako zegny ndraiky aminakady mbo mamela za naroavako aby de za hamaly fagnotonegna zegny izy io baka antany nampavantagna io koa fahay zegny olo jiaby navy nanjozofo fa tsisy raiky nandeha gauche droite misakaraka an'ila donc olo baka samby amin'ny rizikinazy any azonao ndraikindraiky koa ny raha ataon'olo ary mampatsara anao aty anao ne nagnano to tsy akory ataoko ivolagna zegny kanefa i raha anao igny fo nataon'olo igny izy ndraiky nanjary nalaza ino problème amizay zany nanjary nisy lolom-po koa baka zegny azonao raha ataoko tro za nanjary izy kanefa raha anao fo izy nataony donc midikely koa hoe malagasy atsika est-ce que riziky azonao rizikinany zegny aminakady volagny koa da za tsisy lolom-poka koa olo nagnano copicolé ty Libertos ke lasa star be international za magnamezy bravo satria tsika mandatra fiainagna fa ndragnahary agnabo anao ndray magnano akory izy koa tsy sitraponazy raha ataonao anao io fo zegny aminaka tsisy problème copicolé d'accord tsisy nino sotranao
efa raha jiaby volanao mihira satria anao hita misy leçon be tsisy hiranao mivolavola raha fatany raha jiaby anaranara hely ranao ko anao io zegny hoe io zao misy raha fandalovanao ma raha jiaby volaninao sa anao petrapetraka miresipira eto hagnano zao koa tsika tia ino dikany ino nandalovanao raha isa samby atsika teo boka nikoragna hoe mpamoronkira natao hoe raha olo mpamorogno zegny magnano raha tsara nisy atsika tamin'ny T5 tagny nampianarigny hoe ny famoronan-dahatsoratra avy amin'izay amin'ny conclusion-nany hoe fintino amin'ny fehezanteny tsy mihoatra ny 5 ny FDB fognosin-dahatsoratra azonao donc raha zegny mety hitahitanao dia commence tamin'ny 6e 5e nagnano développement afaka critiquenao zegny le raha gnampitombosina karaha olo mitondra volagna ane raha regninao baka akagny manafy zegny koa karaha zegny anao avy aminany tiako regninao raha nikoragnin'olo atao tsisy raha manjary io zegny ndraikindraiky raha iaignana ndraikindraiky zegny taviny resaka hoe bon atao raha ty mba ialagna voly ndo hampitokiky olo koa fa za tsy magnino ka hoe zegny ataova zegny tsara mazava satria tamin'izany nanao ohatra hoe anaranaranagnao igny zegny igny mbala haigny nafana dia taty afara zegny somary niova fo hely resy lagnatra tamin'ny famarignina amin'ny ara-baiboly zegny hitako agnatin'ny soatra masina ao zegny le raha fa tsy mety zegny mandry amin'ny ragnao agnatin'ny boky masiny la Bible ao misy raha zegny zany mbola halana misy raha karaha ty magnatin'ny raha ty ato dia lasa diniky zegny za atsika mivolagna zao le clip igny fa vita amin'ny loko image Tananarivo rano tamin'ny 2013 tsara nalaiko tamin'ny fotoagna zegny ndraiky izy koa fa tafaboakako bon efa vita fa amin'ny fotoagna zao zegny karaha misy negny ny venao zegny amin'ny tafinegny fa efa tsy afaka retiregny le zavatra amin'ny public isan-karazany farosy baka aloha koa mais efa ara-tsofiny ary ianao zao zegny fahitako anao satria misy fivagna fo isan-karazany nandalo tao hirony kokoa amin'ny fihiragna évangélique ve ohatran'ny Joseph Dafe rezo isan-karazany ty sa samby re janogno le tamin'ny mahazatra ny zao tontolo zao ihany sa atsaregny-kery fotsiny io boka zegny resaka finoagna io tsy azo torognana ngovo ke za matanjaka za tsy maintsy agnano anao ndragnahary fa mikaiky olonany hoe aentana mpimboko anao dia misy saotra masina amin'ny Matthieu 28:19 ma za koa tsy diso Jesosy tompo nagniraka hoe mandehana ho izy mitory filazantsara ataova mpianatra ny vahoaka firenena dia raha atao zao zegny salakady magnano velon-tegna amin'ny hira dia mitory filazantsara koa amin'ny alalan'ny hira efa mety atoato zegny mety misy hira fitoriagna filazantsara maromaro zegny mandefa le hira raiky ato mandefa mampakitikitika resy saigna kamagnontany hoe retoanao tezegny tagnatin'ny finoagna musulmane nefa ty afara nety amin'ny resaka kristianisme nisy zavatra tsy azo azo sa nisy ino tagny sa mahatonga zay zavatra zay ao amin'ny John toatra masina zegny John 6:44 Jesosy tompo mivolagna hoe tsisy olo mahay magnatogno zaho izy koa tsy nitao amin'ny ray zay nagniraka donc izy volaniko aminao zegny ndragnahary fo magnova olo io tsisy olo afaka hoe kele hiovaova fatany fa izy tompiny satria nandalindaliny boka za tamin'ny la Bible mamakimaky zegny hoe mahita le raha hoe misy olo sahirana aia mantana ahitagna famarinana ty fa tsy hay fivavahana na henaro mbola tsara nisy mpaminana saky ny volagna hoe fa zaho ny lalagna sy ny fahamarinana ary fiainana donc somary nitseliky tamin'ny fonaka zegny le raha hoe matoa raha ty saky ny volagnina bokora haitsika jiaby tantaran'i Jésus donc ho zaho za zegny resy laty fa aminazy ao marigny lalagna nidiragna an-danitra karakara zegny pody amin'ny firenanao manokana hely za anao ty fomba manambady izy baka hoe natao hoe olo manambady baka
tsy maintsy karaha ataonao olo hiasa tragno zany hita fa niasa tragno zare zay nangady fondation nampanonga ndraiky vita tôle nasavagna varavara fa misy tragno izy zao ty ke karaha zay koa zay vadiagna zegny regny fozoko nanambady ya misy peratra agny famantara fa vita vadiagna fa firaka jo zegny Thierry Robertos mbala totsika hoe célibataire occupé zany fa misy raha mofofofo zegny fa misy olo tiako fa mbala tsy nikivita fomba vita fomba efa io zegny fa vognony io zegny miala izy koa sitrika Andranahary satria volongotry atsika mandidy fa izy agny ndro mahay tanao izy nivolagna tamin'ny adamany tsy tsara ho izy lehilahy raha ireny fa andeha amboarako vady sahaza ho azy dika zegny tsy adama andro nifidy fa Andranahary nagnamia izy io vadinao donc mitovitovy zegny izy miambigny izy manondro izy aminaka hoe fa Thierry io vady sahaza anao mbo hitatsika fo izy ok d'accord iny izy ny fanakoratsika teo iny mikasiky ny artiste anao sy ny fiaignanao manokana fa za zegny ty mahampagnabenao koa amin'ny olo mpagnano muzika anao hitako maro fiatretan'olo tanàna Nosy ty eto Madagasikara na eo amin'ny eran'izao tontolo zao fa haty resaka tourisme sexuel ny betsaka zegny fiatretan'olo izy miresaka makorely zegny ny aty ny olo magnano faux gay ny homosexuel isan-karazany zegny naizan'olo Nosy aminao manokana amampitaizanao koa amin'ny alalan'ny muzika ataonao ino zavatra azonao resahigny mahakasiky le zavatra zay misaotra amin'ny zegny aloha misatro le ndeha hidika amizay satria io baka plaisir an'olo satria maro be ny alo mivolagna tremo tsy manjary fa antony olo migiaka izy baka de zegny izy aloha hita tsy tsara ny ankapobeny zegny tsy tsara izy satria araka voalazany sotra masina hoe aza mandry amin'ny lehilahy karaha atao mandry amin'ny magnangy raha tsy diso za zegny ao amin'ny Lévitique 18 tsy ako zay mety ao misy izy fa izy zegny tsy haiko ka hoe karakory zegny hoe ndeha hagnazava zegny kokoa fa aminaka manokana zegny izy tsy tsara sady tsy mahatsara tapako eo zegny le mitomby mivela fiatretan'olo le zavatra zegny amty tanàna ty hoe tegna tanàna ny resaka ny prostitution ny resaka homosexualité ve ty tanàna ty izy io tsisy tany tsisy zay baka fa matoa le raha regninareo raha zegny mety misy izy fa za zay tsy afaka gnapirofo hoe misy mariny le raha na tsisy fa zegny zegny fiatretan'olo izy satria misy touriste maro baka ty izy koa zegny tany misy touriste maro zegny ndraikindraiky fa farahin'olo eto fa tsao misy raha karakara zegny izy agny zegny amalegna izy fa misy ve mba nihetsiky nataonao tamin'ny tanàna ty hoe satria anareo fa matsapy fa zay tokoa ny zavatra volagnin'olo amin'ny tanàna mba misy hetsiky hoe mba resinareo magnoloagna zay fagnabeazako nolokologna tandorantsika zay amin'ny artiste anareo hoe ty mba jara boriko mba entiko am'izay zavatra zay isan-karazany ia karaha ataony amin'ny mpanakanto ma izy amin'ny alalan'ny hira agny zegny ndesigny miteza izy fa zay tsisy association hoe ke le andeha hitsangana andeha nohitra raha karaha zegny regninay misy marina le raha sa tsisy fa misy olo be zegny aminay eto misy mpitondra fanjakana izy koa raha zegny tsy kendreo sady tsy tiandreo mety anjarandreo agny zegny midika amizay fa zay zay tsy dia mahay ino marigny raha tokony atao mikasiky zegny iverikira amin'ny resaka muzika zany anao hitako tsy dia magnano matarakazy loatra na amin'ny capitale na ino fa efa miditra amin'ny partie nord zay marigny tsara ny lazan'ny Thierry Robertos iny misy antony manokana ve tsy anaovanao matarakazy zegny amin'igny afovoan'iny na rakotry Madagasikara manontolo matetika baka le olo hitanareo hitatsika magnano matarakazy zegny io tsy rô tompony tsy artiste zegny tompony fa ndraikindraiky misy producteur na hoe manager matanjaka vita mandany vola amin'ny raha zegny fa karaha ataoko manokana zegny hatrizay nanaovako hira za mbola tsary nisy olo nagnampy za hoe na milafin'ny producteur na manager zay ny angamba ny tsy apitako magnano satria ndraikindraiky mahontany za amin'ny prix-ndraha zegny vraiment tsy zakako hira ndraiky mandeha izy igny 10 000 ariary aia nagnantela vola fita zegny mila magnano fanjava roe fanjava telo agnatin'ny télé raiky nefa télé tsy araiky fa mila magnano 10 raha agny zay fa mahavita zegny de koa anao magnontany zegny
le enty managna zegny le problème le raha. Fa tsy proposenao hakano anao mba hoentiny izy hagnano manager sa eto zegny mbala sa anao rery magnano le raha. Io tsisy olo mahavita tegna amin'ny fiainagna ty. Izy koa misy olo volana fa za mahavita za tompo. Tsy olo zay. Fa izy olombelogno tsy maintsy mila fagnampiagna fa vitrika zao mbola tsisy olo mikaiky za mikasika eky le za hagnano producteur na hagnano manager anao amin'ny resaka la musique. Tsy antsofiny regny fo zay tatoato to tia rongo kokoa agny amin'ny resaka évangélika anao. Misy antony manokana ve hanaovanao zay zavatra zay hoe moa ve hiala tanteraka amin'ny hira zao tontolo zao anao ka filo évangélique ino ny zavatra tegna maro ino mikasika zavatra zay. Za ho tananao azoma nivolagna zay taminao. Hono lalabe. Hono zay lalabe tsy mivolagna. Hono zegny mbala hoe somary potro zegny le raha koragninao zay. Satria ny tsy mahapotro izy hita baka le hira amin'ny misy miboaka hira mandeha hira. Satria tamin'ny 2014 za commence décider hoe hianatra Sotra Masy. Firika zao mbola mianatra fo ary mbola mandeha fo zegny le hira atao. Fa zegny zay tsy mahasakana antena andeha hitoro filazantsara amin'ny alalan'ny hira. Fa ndraikindraiky zegny le olo mareny pitiky ny raha hely fa ampitomboiny izy. Fa hoisy zegny le raha. Mety hoisy. Mety hoisy. Izy volaniko to hoe taloha tary masiatsiaka direct anao ndraikindraiky amin'ny resaka muzikinao mipodipozy masiatsiaka mety fitsinao magnangy misy zegny raha matetiky ny zavatra regny. Mba misy ako ny tonga ty aminao zanao kasana feedback ny hira zay ve tonga ty aminao mba hempaka zay ataonao zegny hoe fa mahima zay ataonao zegny manakory fandraisan'olo regny hiranao sy ny tonikiranao regny. Sarotro amindreo baka andeha volagna satria za tsy raha nanonona agnaran-dreo. Izy koa hoe zany nandefa le hira io ne message. Izy koa raha tandrify anao mety nikotro fonao zany le raha mieritrereita. Fa za tsy mahita raha ataonao any baka za mivolagna fa mampanakanto za zegny hoe mandefa after ilaigny zavatra eritreretigny mety koragnina zegny izy renareo mandeha agny fa za tsy nanonona agnaran'olo karaha zegny izy. Anao ve mba manana artiste tegna tianao na gasy zegny na vazaha na amin'ny fihirany na ny jiaby tsika jiaby tiako aby. Artiste jiaby zegny tianao ka folo jiaby mihira fa tianao tsisy manana préférence hoe tegna tiako ty aleoko tahaka ino misy raha hely tiako tsagna am'ty na folo fetsika filany na ino karakaraha zegny. Amin'ny artiste gasy tiako zegny Thierry Bertos. Thierry Bertos no tegna tianao. Zegny tegna tiako fa ankoatran'izay zegny jiaby tiako aby hira jiaby. Tsisy hoe kale zegny hoe halako na. Manana feo mavesabesatra ndraikindraiky Thierry Bertos. Manakory taona mitaiza feonao io? Feo mavesabesatra. Zay fiheveran'olo sasany hoe qualité indestruelle kasokasoka agny agny. Alors izy olo ndraikindraiky tsy fahaizana mihira fo izy olo. Tsy ta feo mavesatra fa za zegny tsy matakatra feo agnabo. Le koa hira fa agnabo zegny fa tsy tatrako. Fa zegny le badogna antena zegny. Tena fiera fo aminazy indesiny moramora fo amle raha fa tsy hoe mavetra fa tsy haiko zegny mihira agnabo le manrontogno zegny tsy vitako. Fa ino gadogno tegna mba hitanao hoe mahalazy anao mitengika agnabony zany hoe resaka hoe zoky na salisalegy na ino hatreto sa zay mandalo tsy le gadogno loatra zegny fa le texte zegny micommande rythme. Hira jiaby natao zegny voanalohany aminany ataoko amin'ny gitara fo zegny. Fa lerany magnano arrangement zegny le arrangeur zegny mahita hoe raha ty tokotro zegny toko miady amin'ny raha koragninao zegny e. Fa le raha amizegny atao ny roso fo fa tsy gadogno zegny fidianana aloha fa texte. Mahita zay mpakafy fa ka olo lalim-pandinihana i Thierry Bertos rehefa mamoaka hira raiky hanao iato mba mifoka jamala anao ty ato alohany hanao agnaboaka hira ty sa raha makako satria misy olo volagna raha olo marokire tegna ndraikindraiky fagnabognabony toena ndraikindraiky zay vao manoratra ino nao ty ato. Misaotra fagnontaniana za magnontany baka abako. Misy maraha misy raha agnabognabony normaly. Fa tsy normal koa fa tsy raha agnabony. Kofa ambany fa tsy izy koa.
Yeah. donc le olo salama tsisy dôzindraha aminany donc zegny hoe natao hoe normal tsara izy afaka mieritreritra eritreretina fa izy koa fa agnabony dôzy na agnabony toe donc atsika baka mahita rô avozo Yeah. akory fahitanao rô Tsy par rapport normal. rô tsy voa Tsy normal. ouais Yeah. donc za mandiniky raha diniko zay am'za normal Andao normal. Yeah. Fa misy fotoagna tsy normal. non normal fô satria voalohany zay za tsy mifima Yeah. za tsy migiaka za tsisy dôzy hoaniko donc zay Sakafo, azoko lazagna hoe normal Ok, d'accord. E niresaka ny clipnao sy ny hiranao sy ny audio regny mba fahita agnatin'ny YouTube sy ny maro karazany regny sa manakôry? misy amin'ny YouTube fa misy dia amin'ny page Facebook Oui. avy eo amin'ny SoundCloud agny hira audio jiaby agnatiny soundcloud.com ao zegny audio misy ary koa misy site haiko gasnet hitako tsy za nagnano zao da Yeah. fa za fo mahita hoe misy olo magnano vente en ligne koa agny Yeah. tsaka sa magnaia volanany tsy haiko mbola tsy midika larigna am'zay fa Yeah. Anao hita nefa maromaro audio, maromaro audio fa clip zegny tsy tena tsy mifagnaraka amin'igny fahitana clip zay mahita hoe misy araiky miboaka igny fa tena hita clip hoe zay koa zay bôka raha zaranareo artiste zay koa misy hira araiky miboaka ary afaka herinandreo hoe fa pan fahitana sarinany ke manakôry anao hitanay tsy de mazoto venao aminazy sa misy antony manokana antony tsy anaovanao ny resaka clip ty. ia le izy aloha ataona clip indrindra la musique zay ny fahitako edy za mamela za koa nareo za koa diso am'raha volaniko edy Yeah. nanjary karaha hoe lakorsy koa baka raha ty tatitaty koa misy olo araiky magnaboaka la magnano koa araiky koa magnaboaka mihazakazaka jusqu'à ia farany anakahy zegny isorako ndragnahary za na vitany hira tiako zegny zay tsy matetry za hoe agnano clip gauche droite non nakahy zegny hira tiako koa tafaboakako efa misaotra za am'zay asa mety mavaly izy zegny sa Oui. Oui, mavaly fa ndraiky miezaka tsikelikely magnamia ny olo zegny mangataka anao mba mia clip hely zay zay anao magnano araiky hely magnano hely baka za tsy raha hoe tsy magnano fa Yeah. za tsy ndefa ngoesa hoe ndeha magnaboaka niany afaka 2 semaines fa misy araiky koa miboaka non mety fitretanao azy mety ho sakana amin'ny hampalasa vedette olo araiky veny tsy fanaovana clip. firy ma olo magnano clip firy anao mizaka agnatin'ny YouTube ao firy irany vaovao miboaka isanandra gasy angavy lancé aby rô jiaby ra jojoby le koa zoko be jojoby firy clip nazy Tsy tia magnano clip JB firy clip nazy misy olo zay nazahay zany zay publiky zay mpakafy mahatsikaritry fa misy raha karaha mitady hitovitoviza na ndraikindraiky ny textenareo sy raha tiatianareo atao sy na filôzofinareo ndraiky Jean Marie Dalas misy fandraisana avenareo sy olo sa manao karakory mifagnampy egny sasa hoe alifasy hely ke ty hely koa atao manao raha misy tsy magaga zegny Jean Marie Dalas zegny namako be izy namako sady izy zegny baka taminazy nasariky za ty hira satria raha tamin'ny 2008 zay dia araiky dia hita baka raha le raha tsara baka le antaky fa tsy manjary misy boky naboakany za méthode fanoratagna hira misy cahier zegny koa naboakany za ya bon volaniko ity zegny raha atao d'accord zegny matao hoe mitovitovy ya ok faraparangatsika ny fandaharana manakory ary fahitanao tsy miresaka muzika fa volaniko ty ny avenirany zaza gasy tanora gasy satria anao resiko toy mpagna be amin'ny zavatra avoakanao zavatra iranao isan-karazany manakory ary fahitanao ny avenirany tsika gasy sy ny tanoratsika atoato amin'ny kapopeny sarotry zalahy mamaly zegny avaka olo mety mavaly zegny fa ro mpaminany edy fôty ro mahay raha ho avy karaha ataoko za olo tsotra zegny ndre no avy nakafo tsy haiko hitantsika taratra boka tsy haiko zao ka taraminao anao mitay mitsaky hely karaha ty hagnandraha tsy haiko titateky eo e mety hoe hanjary fompoagna titateky koa baka tsy haiko araiky izy mety hoe faritaka fa anao volagna zaza gasy tsy haiko ane karakory fiainagna tsy haiko toliarany zao tsy haiko ambanga tsy haiko diegomby be tsy haiko e nosy be fo tsy haiko firy tsy haiko hoe tokotry ariagna maso hoe manakory avy an'ity dia sarotro avako andea maly zegny
fa raha hita fo zegny efa commence mazoto miandry le tsaiky zegny fa raha mety courant mety possible ho avin'ny firenena zegny rô un jour izy koa tsy mijanona izy boka ndraikindraiky anao ndray tiagnano fa izy koa jaly babanao ndraiky reninao zegny mangeja anao ndray vola nde posiandro anao nde hianatra tsisy anao voatery mijanona sosikevitrinao ary ho an'ireo manana eritreritry mba te ho lancé mba te ho artiste mba misy olo mahiry tiakatakany fininginao mba hoe inona mba zavatra rosinao ho an'iregny olo te hiakatra mba te ho artiste artiste mpihira zany mpihira io fa tsy mpagnano peinture an-tragno na raha bon za zegny mieritreritry nataoko zegny mbola tsy za mbola tsy ao feky fa izy io zegny raha nde tandrignesan'olo volagna fo izy io karaha ataon'olo za tarana zany volan-draty za meloko aminazy e volagna nataony tary tsy tiako dikan'zegny zegny volagna fo izy io ataova raha koragninao mety ho tian'olo fa izy igny zegny tiavan'olo anao tsisy raha fa ankoatran'zegny donc satria volako volagna le raha tsy hoe volagna manafitoiny olo fa ataova volagna normal afatra ho an'ny mpankafianao ary marobe olo mankafianao tia ravitravikazinao ary misy tsy tia raha volagninao ke tiako mba misy afatra mampitegny ny mpankafy sy ny jiaby jiaby voalohany zegny misaotra anareo mpankafy hatry zegny azoko ono fin octobre 2010 zany commence nediky tamin'ny sertre musique dia mankasitrika anareo koa zegny tsy mpankafy satria samby olo am'raha tiany io tsy azo tirenao olo tsy mankafy raha tsy tiany dia afatra zegny izy koa mbola velogno moantena hiezaka zegny hagnano ny tsaratsara ny tioko zegny tanjona fa izy moa zegny tsy antena volaniko mandatra fiainagna antena izy koa mbola sitrika andragnary mbola velogno zegny ihira fo zegny Thierry Bertos na hoe mety hiova évangélique izy afaka fotoagna fohy fa hira fo zegny izy karaha hoe olo mandeha mitsangatsangana ba satria mitsangatsangana tamport atsika hiova koa andeha hatsangatsangana amin'ny nature zegny mbola nareo fo fa toeragna fo zegny nivoagna hely hoe tsy matahotra ve anao zegny ao isy mpankafy sintaka na hoe mety misy olo agnano refus amin'ny zavatra ataonao zegny satria zay taloha mandeha lefa agnatin'ny bara niranao zay manko mety atahorana enda fa izy agnaty bara magnaraka tsy raha bara fa tany mety tanignasagna hira ia mety amin'ny restaurant mety ndeha mihina amin'ny restaurant hoe amin'ny toeragna luxe azonao mety agny eky izy aveo anao vola fa tsy matahotra ve anao tamin'ny talohany zany tsy eritreritry fa le raha ataoko zegny raisin'olo dia mbola apetrako amin'ny karaha zegny fo izy ilay mpankafy zegny mankafiza hatramin'ny farany satria zegny mbola tsy niova agnarana mbola za fo agnano izy dia karaha zegny inary mpagnatany fandaharana sasy bibiandy takofatry ny fandarantsika iazany anty zay niainga afitaty mosy Behelville zay nagnatonga atsika ity karakato sy olona ankafitsika ity tsy izy zany feteny soratsika izy nagneky namahaly famotanagna jiaby zegny napetraka atsika tagny agnatin'ny page Facebook tsika tagnatin'ny groupe iny vaovao koa zay sorany anao karakato zay kafizy Thierry Bertos nagneky nivahita tagnaty fandaharana misaotra amareo koa moa miala tambagna miala jaly nafika miariva nomena rô baka tagny nakizety nosy be ty donc tsisy raha bebe zegny zanahaly agnaty anareo amin'ny tanjonatanareo amin'ny raha fa tsara zegny izy ty ary magnano kokoa zegny mifany jiaby veloma Yeah.